Ыран Чӑваш наци музейне йӗркелесе янӑранпа 98 ҫул ҫитет. Ҫавна май музейпе унӑн филиалӗсене кӑмӑл тӑвакансем тӳлевсӗр ҫитсе курма пултараҫҫӗ. Анчах пурне те мар. Василий Чапаев музейӗнче пӗлтӗртенпе юсав пырать. Ку таранччен унта мӗн тунӑ тата паллӑ камтивӑн туприпе хӑҫан паллашма пулать? Сюжетра каласа кӑтартӑпӑр. Чапаев музейӗ халӑх йышлӑ пулакан вырӑн. Ҫулталӑкне 35 пин ҫын куравпа паллашать. Ӑна 45 ҫул каялла 1974 ҫулхи ҫу уйӑхӗнче хута янӑ. Унтанпа пӗрре те тӗпрен юсаман. Халӗ шӑпах ку ӗҫе тума сӑлтавӗ те, майӗ те тупӑннӑ. Чӑваш автономи 100 ҫул тултарнӑ ҫӗре уйӑрса хунӑ укҫасенчен пире те шай лекрӗ. Республикӑри тата республика хыснинчен тата федерал хыснинчен пире ҫак укҫасене уйӑрса пачӗҫ. 13 миллион пирӗн ҫак музейӗн ҫурчӗ ҫине, ҫак музей ҫуртне ремонт тума уйӑрнӑ. Тата тепӗр 3 миллион пирӗн Чапаев ҫуралса ҫак Шупашкар вӑхӑтӗнчи пурнӑҫӗнче пурӑннӑ ҫуртне реставраци тума уйӑрса панӑ укҫа. Юсав ӗҫӗсене икӗ пая пайланӑ. Пӗрремӗш тапхӑрӗ вӗҫленнӗ те ӗнтӗ. Ҫак хушӑра музей тавра ҫӗнӗ карта тытнӑ, чӳречесем лартнӑ, электрикӑна улӑштарнӑ, ҫурта тул енчен сӑрласа илемлетнӗ. Халӗ ӑшӑ кӗртме тата шалти ӗҫсене хатӗрленеҫҫӗ. Ҫуллаччен музей тӑррипе урайне улӑштармалла. Кӑҫал юсава вӗҫлеҫҫӗ пулин те куракансене Чапаев музейӗ 2020-мӗш ҫулта ҫеҫ йышӑнма пултарӗ. Паха экспозици йӗркелесси чылай вӑхӑт йышӑнать. Халӗ шӑпах дизайн проекчӗсен эскизне хатӗрлессипе конкурс вӗҫленсе пырать. Анчах комдив тачанкипе ҫурт ҫинчи ҫапса тунӑ эреше хӑварма йышӑннӑ. Чапаева халалласа ҫӗнӗ экспозици уҫасшӑн. Чапаев ҫинчен эпир ҫак унӑн пурнӑҫӗ ҫинчен вӑл мӗнле тӗлӗнмелле маттур та талантлӑ ҫын пулни ҫинчен каласа парасшӑн. Унсӑр пуҫне ҫак йӗри-тавра обществӑра пулса иртекен обществӑри пулӑмсем ҫын ҫине, сӑмахран, Чапаев ҫине мӗнле унӑн пурнӑҫне мӗнле улӑштарма пултарнӑ, ҫавӑн ҫинчен эпир каласа парасшӑн. Музея хута янӑранпа 45 ҫул ҫитнӗ кунхине, ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче, дивизи командирӗ ҫуралнӑ ҫуртри курав ӗҫлеме пуҫлать. Паянхи кун тӗлне йывӑҫ пӳрте тӗпрен ҫӗнетнӗ. Музейра тӑрӑшакансем ӑна шалтан тирпейлесе хӑтлӑх кӳреҫҫӗ. Василий Чапаев туприпе хальлӗхе наци музейӗн куҫса ҫӳрекен куравӗнче паллашма пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Ирина Ромадова, Игорь Ульянов.